Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mereview sebuah pisau dari merek Victorinox. Tapi Victorinox ini Swibo. Kenapa Swibo? Ini pegangannya ya. Pegangannya itu ada tulisannya Swibo. Nah, ada tulisannya Swibo. Ini pisaunya itu ada tulisannya Wenger juga karena ini. Nah, ini ada tulisannya Wenger di sini. Nah, kelihatan ya? Ada tulisannya Wenger. Jujurnya. Jadi pisau ini dari perusahaan Wenger diakuisisi oleh Victorinox. Panjangnya ada di 16 cm. Kodenya 5.8409.16. Bagaimana bentuknya pisaunya? Jadi pisau ini strike itu adalah lurus. Beda dengan boning. Kalau boning, nah ini yang boning. Kalau boning itu melengkung. Jadi kalau dilihat seperti ini ya. Nah, sama sih, ini sebenarnya sama-sama boning sih, cuma yang ini serinya itu melengkung, nah curve. Kalau ini strike lurus. Nah, panjangnya kalau ini 15 cm, kalau ini 16 cm yang ini. Oke, ini sudah kita bahas. Sekarang kita di yang Swibo ini Victorinox. Nah, dari bentuknya ini dibuat memang sangat tipis sekali. Terus ini juga tebalnya juga sangat tipis sekali. Dibuat untuk melepas daging yang menempel pada tulang. Nah, yang menempel pada tulang. Kalau bisa dilihat ini teman-teman, yang saya suka ini dari handle-nya ini cek, nah enak gitu loh, enak banget. Nah, ini juga ada penahnya ini, jadi ini juga, nah di sini juga pas dengan tangan. Nah, sukanya itu di sini. Terus ininya juga agak lebar. Nah, kalau bisa dilihat ini kan lebih lebar yang Swibo. Yang kuning ini lebih lebar lagi. Nah, jadi kalau ini dipegang pas, enak banget gitu loh. Nah, enak banget. Ini fleksibel. Jadi kalau kita lihat, nah bisa ditekuk ya ini ya. Nah, tuh bisa ditekuk. Bagaimana dengan ketajamannya? Kita cek ketajamannya. Nah, seret-seret. Bagus sekali. Ya, bagus sekali. Sangat tajam sekali. Oke, kita coba. Tadi dengan honing. Oke, kita coba. Ya. Bagus sekali. Bagus sekali. Ini melengkung. Bagus sekali. Oke. Victorinox. Ya, sekarang saya rekomendasikan kalau mau beli pisau itu yang pakai Victorinox, ada yang strike, ini ada yang melengkung, kurva. Ini juga sebenarnya ada. Nanti kita bahas yang ini ya. Oke. Nah, ini Victorinox Swibo, bagus sekali ini, bagus sekali. Oke. Nah, ini saya buat dari kayu juga biar tangannya nggak kena pisau. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.